Ил Дархан Егор Борисов Москва спорт министрэ Виталий Мутконы кытта көрүстэ. Көрсүһүүгэ өрүттэр Саха сиригэр физкультура уонна спорт сайдыытыгар бииргэ үлэлииргэ сөбүлэһиини түһэристилэр. Докумуоҥҥа олоҕуран спорт инфраструктуратын сайыннарыы көмөтүнэн нэһилиэнньэ доруобуйатын бөҕөргөтүүгэ, массовай спорт көрүҥнэрин тарҕатыыга условия тэриллиэҕэ итиэннэ саҥа объектэри тутууну сэргэ дойду сүүмэрдэммит хамаандаларын бэлэмниир спортивнай базалары, кииннэри саҥардыы ыытыллыаҕа. Муус устар бэһис күнүттэн республика үрдүнэн Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии кыттыылаахтарыгар уонна тыылга кыайыыны уһансыбыт ытык көлүөнэ дьоҥҥо биир кэмнээх федеральнай харчынан төлөбүр бэриллэр. Тустаах көмө пенсияны кытта бииргэ тиэрдиллэр сиһилии Катерина Аммосова. Сарсыарда 11 чаастан пенсия түгэтээччилэр эппиэттээх үлэлэрэ саҕаланар. Бу күҥҥэ бастакы адрестара ытык ветеран Александр Силин дьиэтэ. Сүүс саастаах Дьокуускай аарма кырдьаҕаһа Илиҥҥи сэрии уот буулдьа ардаҕын аннынан ааспыта. Онон киниэхэ ыйдааҕы пенсиятын сэргэ биир бириэмэлээх федеральнай төлөбүр ананна. Владимир Владимирович Путин, наш президент, 7 тысяч дал ко Дню Победы. Да, большое спасибо. И ваша пенсия. Сейчас распишитесь и получите. Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх үбүлүөйүн көрсө Кыайыыны туругурдубут албан ааттаах көлүөнэҕэ компенсация дойду хааһынатыттан тыырылынна. Онно 12 миллиардтан тахса суумма угуллан, сүрүннээн икки хайысханан бэриллэр. Бастатан туран, сэттэлии тыһыынчалаах харчынан төлөбүрү сэрии уот толоонугар кыргыспыт кырдьаҕас буойуттар итиэннэ кинилэр огдооболоро, ону сэргэ оҕо сылдьан өстөөх билиэнигэр түбэспит дьон ылыахтара. Онтон сыралаах үлэнэн кыайыыны уһансыбыттар пенсияларыгар эбии үс тыһыынчаны тутуохтара. 1941 45 сылларга алта ыйтан итэҕэһэ суох тыылга үлэлээбит дьоннор. Эбэһээт бэтэрээннэр буолбатах, бу категорияҕа өссө киирэллэр Сэбиэскэй Сойуус мэдээлинэн уонна уордьанынан тыылга үлэтин иһин диэн наҕараадаламмыт дьоннор. Онтон дойду үрдүнэн ытык ветераннарга биир бириэмэлээх харчынан көмө Кыайыы биэһин биэс сыллаах үбүлүөйүн көрсө аан бастаан бэриллэн турар. Ити кэмтэн ыла халбаҥнаабакка олохтонон сыл аайы улуу бырааһынньык иннинэ аҕа көлүөнэҕэ аадырыстанан ветераннар ис-истэриттэн долгуйаллар. От радости плакать охота. Я не знаю, как можно выразить нашему правительству какую благодарность. Биир үйэни уордаабыт кырдьаҕас саллаакка онон бүгүн күн бэлиэ буолла. Онтон пенсия түҥэтээччи Игорь Павлов бэҕэһээ бүгүн киин куорат 27 ветераныгар тустаах көмөнү тиэрдэ таарыйа буолаары турар бырааһынньыгынан хайаан да эҕэрдэлээн ааһар. Эһээм Сталинградка баран иһэллээн кэлбит. Инник улахан тыынаах ордон кэлбит этэ. Павлов Николай Иванович Тулагы. Баара эбитэ буоллар, конечно, миэннигэр көмөн ылаа диэтэ ол. Арааһа, сэрии ыар тыына хаарыйбатах ыала ахсааннааҕа буолуо. Онтон биир бириэмэлээх харчынан төлөбүр Кыайыы күнүн иннинэ бары ветераҥҥа тиэрдиллиэҕэ. Кыайыы 70 сылын көрсө республика үрдүнэн уон тыһыынчаттан тахса ытык ветеран биир бириэмэлээх федеральнай харчынан көмөнү тутуоҕа. Ити курдук ытык аҕа көлүөнэҕэ болҕомто уҕараабат. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Саха сиригэр кыһыҥҥы суолга мууһу туорааһыҥҥа суоллар сабыллан эрэллэр. Ол курдук Өлүөхүмэ улууһугар Кыыллаах Даппарай хайысханан Өлүөнэ өрүһү туораан сабылынна. Ньурбаҕа Марханы туорааһыҥҥа Марха, Дьаархан уонна Бүлүү өрүскэ Ньурба Күндээрэ хайысханан транспорт көҥүллэнэр уйуга 20 тоннаҕа, Өлүөнэ эбэҕэ Өлүөхүмэ Заречнай суолга 5 тоннаҕа диэри түстэ. Бүгүн биллиилээх государственный уонна политическай деятель Гавриил Иосифович Чиряев төрөөбүтэ тоҕуһун сылынан общественнай сүүрүүлээх мунньаҕа буолан ааста. Кини аатын кытта республика сүҥкэн сайдыыта быһаччы сыһыаннаах. 18 сааһыгар Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллан Монголияҕа тиийэ кыргыһыыга сылдьыбыта. 1953 сыллаахха историческай факультеты бүтэрэн баран тута партийнай үлэҕэ киирбит. Оччолорго салайааччылартан сэриигэ сылдьыбыт кини соҕотох этэ. 1965 сыллаахха Гаврил Чиряев бүтүн Саха сирин салайар саамай үрдүк дуоһунаска ананан олоҕун тиһэх күннэригэр диэри обком бастакы секретарынан үлэлээбитэ. Общественность өттүттэн дойдутугар бар музейы өрө тардыыга үлэ барара буоллар диэн баҕа санаа этилиннэ. Бүгүн республика социально-экономическай сайдыытыгар кылааты киллэрбиттэр наҕараада туттулар, гражданскай килбиэн аакка тигистилэр. 65 сыллааҕы кини бу обком бастакы секретарынан талылларыгар Улуу Кыайыы сүүрбэ сыла аан бастаан бэлиэтэммитэ. Ол онно аан бастаан ветераннары өрө тутуу буолбута. Инньэ гынан кини сэрии ортотун ааспыт киһи быһыытынан оччолордооҕу оччотооҕу бу биаһыннары наах алтуоннаах оннооҕор сорохторо бу олох эдэр дьоннору өрө тутууга ветераннары үйэтитиигэ олох улахан кылаатын киллэрбит киһи. Ааспыт кыһын Бүлүү улууһун Сыдыбыл нэһилиэгэр Сыа Бүлүү астыыр-үөллүүр кооператив уонна Чочу хаһаайыстыба бииргэ үлэлэһэн саҥа хотону туттаран Ампаардаах диэн хаһаайыстыбаны тэрийэн үлэлэтэ олороллор. Санатан эттэххэ, бу хотоҥҥо күн бүгүн Новосибирскай уобаластан айаннаан кэлбит симментал боруода ынах сүөһү турар. Саҥа кэлбит ынах сүөһү кыстыгы хайдах туораабытын итиэннэ хаһаайыстыба туругун улуустааҕы устар бөлөхпүт билистэ. Бу күһүн Новосибирскай уобаластан тиэллэн кэлбит элбэх хойуу үүттээҕинэн, эмис эттээҕинэн биллэр симменталь боруода ынах быйылгы кыстыгы этэҥҥэ кыстаан 100% төрөөн, билигин бу хаһаайыстыба икки бүк элбээн турар. Ити төрөөн бараннар оттон среднем где-то 11-12 кило үүт биэрэ тураллар. Ону күҥҥэ где-то тоннаттан тахха үүт бу куорат молокозаводыгар киирэн ас буолан оттон бу кыһыҥҥы өттүгэр үүт суох кэмигэр отун биһиэхэ то самое оннукута расчетанан кэлбит туохтар сүөһүлэр. Күн бүгүн бу төрөөн турар ынах сүөһүнү икки ыанньыксыт уонна икки ньирэй аһатар үлэһиттэр көрөллөр. Онон хаһаайыстыбалара элбээн, үлэһиттэр түбүктэрэ икки бүк эбиллэн, үлэлэрэ сарсыарда эрдэттэн саҕаланар. Күҥҥэ киирэ аһатабыт. Аһылыктарын хааһы абара. Бу ханнык ньирэй аһаппыккытын хантан көрөн билэҕитий? Өҥүнэн араарабыт. Күн аайы көрөр буолан көрөн билэҕит. Бу төрөөбүт ньирэйдэри улаатыннаран быйыл күһүн Сыа Бүлүү астыыр-үөллүүр кооператива саҥа тутуллубут хотонноох хаһаайыстыбаларга удамыр сыанаҕа атыылыыр былааннаах. Быйылгы сылга оттон эмиэ ити эбии силостан дьаама тутуллар оттон туохтанар былааннанар. Онно ремонтнайдарбытын хааллараммыт кыратык өссө эбимик киһи диэн эмиэ санаа баар. Ити курдук Сыа Бүлүү астыыр-үөллүүр кооператив иһинэн тэриллибит Сыдыбыл нэһилиэгэр баар Ампаардаах животноводческай комплекса сүөһү ахсаанын элбэтэн, инникитин сайдар кэскиллээх. Анна Васильева, Леонид Донкяров, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа. Бу күннэргэ хас эмэ уонунан сыл туруорсулла Ньурба Күндээдэтигэр тутуллуохтаах саҥа таас оскуола маҥнайгы сыбаайата түстэ. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Өссө тоҕуһун сылларга Күндээрэ нэһилиэгэр саҥа таас оскуола дэндэйэ диэн дьон үөрүүтэ үгүс этэ. Оскуола сыбаайалара кытары түспүттэрэ. Ол эрэн Сойуус ыһылларын саҕана тутуу тохтоон хаалбыта. Эргэ оскуола хаарбах туруктаах буолан кэлиҥҥинэн урукку хопхуос хонтуоратын дьиэтигэр көһөн, күн бүгүнүгэр диэри үлэлии турар. Тоҕон сыллаахха күһүн ыраас оҥостоммут манна икки чэппет уже үлэбитин аҕалаан барбыппыт. Ол сыллар тухары манна бэтэрбэҕэ үөрэнэн бүтэрдэ, ол аҕана 205 үөрэнээччилээтибит, билигин 105 үөрэнээччилээх олоробут. Бу күннэргэ күндээдилэргэ үөрүүлээх түгэн иккиһин тосхойдо 176 миэстэлээх саҥа таас оскуола маҥнайгы сыбаайата түстэ. Тендергэ стройтехнология диэн тэрилтэ кыайан тутууга ылсыа. Билиҥҥитэ тутуу материаллара үксэ кэлэн тураллар. Эбийиэк былаан быһыытынан 2017 сылга түмүктэниэхтээх. Значит, материал у нас на сегодняшний день свайные поля завезены на 80%. То есть к 15 числу должны быть полностью укомплектован. Значит, армирование, монолитная балка завезены, они у нас уже лежат на объекте здесь. Күндээдэ орто оскуолатын попечителинэн дойду ийэлэрин Саха сиринээҕи бэрэстэбиитэлистибэтин салайааччыта Прасковья Борисова буолар. Нэһилиэк олохтоохторун кытары үөрүүлээх түгэни попечитель эмиэ үллэһиннэ. Кризис кэмигэр маннык оскуола тутуулара халҕанан барыта бу биһи республика үрдүкү салалтата сөптөөх социальнай политиканы ыытан ыытарын өссө биирдэ туоһулуур. Билигин былаан быһыытынан үлэ этэҥҥэ бара турар. Быйыл дьиэ холлоҕоһо түмүктэниэхтээх. Ол кэннэ иккис тендер биллэриллэн, ис-тас үлэтигэр хайа тэрилтэ кыайбытынан үлэлиэ. Тутуу 2017 сылга диэри үбүлээһинэ иҥинэ быһаарыллан турар. Былааммытыгар икки сылынан үлэҕэ киллэрбит киһи диэн былааннаахпыт. Өтө үлээһинэ быйаҕа уже там тыырыллан быһаарыллан турар диэн маара. Бу 176 миэстэлээх оскуола буолар. Тыл нэһилиэк улаатыытыгар, хайдыытыгар, кэрэһитигэр, инники кэскилигэр диэн түстээн оскуолатын оҕотун эбиллиитин хуоттаан хайаан тутуу 176 миэстэлээх диэн турар. Бырайыак быһыытынан бу 176 миэстэлээх саҥа таас оскуола икки мэндиэмэннээх буолуо. Барыта этэҥҥэ бардаҕына 2017 сылга Күннээри нэһилиэгин оҕолоро аныгылыы тииптээх оскуолаҕа үөрэнэр буолуохтара. Роман Саввинов, Эдгар Николаев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэ аҕалар декадаларын түмүктүүр түөлбэлэр иккардыларыгар муус аннынан балыктааһын күрэһин тэрийдэ. Маннык түөлбэлэр икки ардыларыгар муус аннынан балыктааһын күрэҕэ быйыл бастакытын тэрилиннэ. Түөрт түөлбэттэн биэстии киһилээх хамаанда күннээх сааскы халлааҥҥа Бүлүү эбэҕэ чаллыр аннынан мууһу үүттээһининэн күрэҕи саҕалаатылар. Күрэхтэһии сүрүн сыала-соруга аҕа оруолун үрдэтиигэ туһаайылынна. Уонна оттон оҕолоругар холобур буоллуннар диэн дьиэ кэргэнинэн уонна айылҕа сылдьалларын, айылҕалыын алтыһалларын туһугар диэн тэрийдибит. Кыттааччылартан ураты сиэннэрин кытары кэлбит эһэлэр, дьиэннэн кэлбит ыаллар оҕолорун муус аннынан балыктааһын ньымаларыгар үөрэттилэр. Онтон Үөдүгэй хамаандатын балыксыта Артур Майкунов муус аннынан балыктаабыта 15 сыла буолбут. Үс кыыс оҕолоро аҕалара балыктыы барарыгар батыһа сылдьаллар. Кыргыттарым ынырыкта, папа балыктыыр диэн дьэ олум уудушка баатын дьэ бартын оҥортаан диэтим. Манна хабанна оруобуна хаары буллаана күстэх хабар түүннэри. Онно эмээххэммин оҕобун аҕаламмын дьэ балыктатабын үһүбүт. Астыныахтара. Балыксыттар күрэхтэрэ балтараа чаас устата ыытылынна, бэриллибит бириэмэ иһигэр кытыл түөлбэтэ 12 балыгы хаптаран инники түстэ. Салгыы тоҥуу хаарын сүүрүүгэ эстафета уонна тэрээһин быһыытынан хомуур хапсаҕай түмүктээтэ. Күрэхтэһии уопсай түмүгүнэн кытыл түөлбэтэ кыайыы өрөгөйүн биллэ. Хаас таһылбытын бастаатыбыт. Төрдүс кубок буолла. Мына күрэхтэһиини оҥорбут тэрийээччилэргэ барҕа махтал. Оордах билитэ малыты. Тэрийээччилэр быйылгы күрэх көхтөөхтүк ааспытынан, инникитин атын нэһилиэктэри ыҥыран дьон кыттыытын элбэтэн сыллата ахсын ыытарга былаанныыллар. Евгений Тритонов, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Александр Ылысаак ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.